Авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавӗ. Ку эрнере суйлав кампанийӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Депутат пулас текенсем тӗп суйлав комиссине сасӑлава хутшӑнма ирӗк ыйтса кирлӗ хутсем илсе ҫитерчӗҫ. Миҫе кандидат, хӑш партисем хутшӑнӗҫ кӑҫалхи сасӑлава? Тӗп суйлав комиссийӗ хӑҫан татса парӗ ҫак ыйтӑва? Суйлавпа ҫыхӑннӑ ыйтусене манӑн ӗҫтеш Снежана Тимофеева уҫӑмлатать. Эрнекун тӗп суйлав комиссийӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне кӗрес текен кандидатсенчен юлашки кун документсем йышӑнчӗ. Ҫапла вара суйлава хутшӑнассине пӗлтернӗ 10 партирен пиллӗккӗшӗ тивӗҫлӗ хутсем тӑратма ӗлкӗрнӗ. ЛДПР, Пенсионерсен партийӗ, КПРФ, Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ тата Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей. Вӗсен халӑх шаннине ҫирӗплетсе ҫынсем алӑ пуснине пуҫтарма кирлӗ мар. Патшалӑх Канашӗн депутачӗн тенкелне йышӑнас текенсем пурӗ 627 ҫын. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ пӗр-пӗр партире тӑракансем мар, хӑйсем тӗллӗн суйлава хутшӑнас текенсем. Аса илтеретпӗр, Патшалӑх Канашне пурӗ 44 депутат суйламалла. Вӗсенчен 22-шӗ партисем сӗнекен списоксемпе пулӗҫ, тепӗр ҫурри вара пӗр мандатлӑ округсенчен суйланмалла. Экспертсем каланӑ тӑрӑх, кӑҫалхи чухлӗ кандидат халиччен пулман. Эппин, суйлав та конкурентлӑ иртӗ, халӑх шанӑҫне те хастаррисем тивӗҫӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ пулас текенсен те кирлӗ хутсене пуҫтарса тӗп суйлав комиссине ҫитермелле. Ҫакна тума вӗсен тата виҫӗ ӗҫ кунӗ пур-ха. Документсене ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Хальлӗхе Чӑваш Енрен Мускава каяс текен 21 кандидат тӗп суйлав комиссине хутсем тӑратнӑ. Сӑмах пӗр мандатлӑ округсем пирки пырать. Вӗсем вара пурӗ те иккӗ кӑна. Урӑхла каласан, пӗр вырӑншӑн 10 ҫын ытла кӗрешет. Мӗнпур кандидатӑн докуменчӗсене тата ӗҫ-хӗлне тӗплӗн тишкерсе Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн 10 кун хушшинче регистрациленнӗ ҫынсен списокне хатӗрлемелле. Ун хыҫҫӑн вара пӗр уйӑх агитаци тапхӑрӗ пулӗ. Кандидатсемпе партисем хӑйсен программипе, тӗллевӗсемпе пичет кӑларӑмӗсенче, телекуравпа радиоэфирӗсенче суйлавҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса тата ытти меслетсемпе паллаштарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та кашни парти программипе, кашни кандидат сӗнекен шухӑш-тӗллевпе тӗплӗн паллашма палӑртать. Кун пирки вӑл эрнекун Чӑваш Республикин Общество палатин пайташӗсемпе тӗл пулсан каларӗ. Ларура сӑнавҫӑсен штабӗн ӗҫне йӗркелесси, суйлав умӗнхи тапхӑрта тата сасӑлав кунӗсенче саккун йӗркине пӑхӑннине тӗрӗслеме халӑх хастарӗсене хутшӑнтарасси пирки сӑмах пулчӗ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлас хӑрушлӑх пуррине шута илсе кӑҫалхи сасӑлав виҫӗ кун пырӗ. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗш, 18-мӗш тата 19-мӗшӗсенче. Эрне кӑларӑм валли Снежана Тимофеева.